Salut mes amis! Aujourd'hui, nous allons découvrir le verbe bâiller, ronfler et rêver au présent de l'indicatif. Vous êtes prêts? C'est parti! Bâiller au présent. Je bâille. Tu bâilles. Il bâille. Nous bâillons. Vous bâillez. Il bâille. Ronfler au présent. Je ronfle. Tu ronfles. Il ronfle. Nous ronflons. Vous ronflez. Il ronfle. Rêver au présent. Je rêve. Tu rêves. Il rêve. Nous rêvons. Vous rêvez. Il rêve. Au revoir.